Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani nkhani za pa Times za mchichewa zowerengedwa mmama waono. Tatikhalani pompo kuti mumve kuti atitengera zotani. Nkhani yathu yamba mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP Peter Mutharika wati Malawi agwiritse ntchito chisankho cha mu September chaka chino pochotsa ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress omwe akuti wasiya anthu m'mavuto adzaonene. Mutharika anena izi pomwe amachititsa misonkhano yoyimayima mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Benedetta Chiwandamiya. Mutharika anatsindika kufunika kuti Amalawi asapangenso chiganizo cholakwika posankha President Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP. Iwo anati anthu akudutsa mu nyengo zowawa kutsatira kukwera kwa zinthu zofunikira kwambiri monga feteleza komanso chimanga. Mutharika omwe adalamulirapo dziko lino anati nzosabisa kuti boma la Achakwera likulephera kupeza mayankho okhazikika pa chuma. Apa iwo apempha Amalawi kuti adzawavotere pa chisankho chikudzachi ponena kuti ali ndi ukadaulo osintha zinthu. Khamu la wanthu lidayima m'mbali mwa misewu pomwe Mutharika pamodzi ndi akuluakulu ena a DPP amachititsa misonkhanoyi. Mawu a Mutharika adza Achakwera atavomereza kuti Amalawi amayenera kukumana ndi mavuto omwe akukumana nawo pano. Atikamba kuti boma lawo lakhala likukonza zinthu zomwe maboma ambuyomu adasakaza. Iwo adanena izi lachiwiri pomwe amalumbiritsa nduna zatsopano ndipo anatsindika kuti zinthu zisintha mu zaka zisanu zikudzazi kamba kuti zina zomwe zidawonongeka zakonzeka tsopano. Pa 16 September chaka chino Amalawi akuyembekezeka kudzasankha makhansala aphungu aku nyumba ya malamulo komanso Komiti ya nyumba ya malamulo yolemba anthu ntchito mboma yavomereza McDonald Mafuta Mwale kukhala governor wa banki ya Reserve mdziko muno. Lolemba mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adasankha Amwale kukhala governor kulowa m'malo mwa Wilson Banda. Mtolankhani wathu Taonga Sabola anayankhula ndi Mafuta Mwale atangovomerezedwa kumene. Yenera kuti tigwira ntchito ngati Reserve Bank limodzi ndi azathu ku Ministry of Finance kuti tipange zothekera kuti tionetsetse kuti anthu amene ali ndi zofuna kuti apange ntchito zachuma apange ntchito zawo zachuma kuti apititse katundu kunja kuwagulitsa kuti tipeze madola chifukwa dziko linolo mavuto ambiri amene tinawo ndiwo kuti tikudya zambiri zochokera kunja kusiyana ndi kupanga zambiri zoti tigulitsa kunja. Ndi vuto limene lone kuti mwina tikanena nokhala pasi kwambiri kuti muchamanenera president kuti ATM, agriculture, tourism and mining awawa ndi ma sectors atatu amene pachizungu timati muli low hanging fruits zimene zingatithandiza kuti Amalawi tipeze sanga ndalama zakunja zimene tikuona kuti pali pano ndizochepa kwambiri. Ndipo izi ndi zomwe wapampando watsopano wa komiti a Grant Ndecha anayankhula. Zone kuti ndachirandira sindinayembekezere kuti ndikhoza kuchirandira monga mukudziwa kuti mbuyomo ndinasankhidwanso ndinali vice chairperson wa komiti imene ya public appointment committee komano ndinasankhidwa kupita ku komiti ina yomwe inali trade patadutsa pa nthawi I think chaka chimodzi ndimene anandibwezeretsa kuti ndibwere ku public appointment committee. Tabwera ku public appointment committee tikumene lero sindinayembekezerenso kuti mina make ndikhoza kusankhidwa pa mpando wa chairman komano azovanawo ndikhoza kunena kuti ndachirandira chifukwa kuti it's the will of the committee yomwe yandisankha kuti mina make tikuyenera kuti ndikhale pa mpando umene. Boma komanso anthu ena kuti ali ndi ngongole ndi consolo ya Lilongwe yokwana 13 billion kwacha kudzera m'masita rights mchingerezi. Izi akuti zikupangisa consolo iyi kulephera kutumikira anthu moyenera pa nkhani zachuma. Boma lokhala kuti lili ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha zimene zikuyenera kulipira. Wezigausi ali ndi ripoti. Poyankhula atakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo,
mkulu wa khonsolo ya Lilongwe Amacloud Kadamanja anavomereza kuti khonsolo yawo ikukumana ndi mavuto azachuma. Iwo anati ngakhale izi zili choncho khonsoloyo ikuchita chothekera ndi cholinga chofuna kukhonza mavuto amene anthu akukumana nawo mu msika wa free market. Ndalama timanena ija timanena nkhani yokhudzana ndi ma property rates kapena ma city rates. Ndiye kuma city rates kuli ndalama zambiri zosatoleredwa zosachepera ndi 13 billion. Ndiye timanena apo pamenepo mbapeke kuti chitsanzo kuti timakhala mwina timati government property rates ndalama zimene aboma limapereka chifukwa chakuti pali manyumba aboma kapena ma office. Ndiye timangopeka kuti chitsanzo ngati chimene chocho koma pali mabungwe ambiri komanso anthu amene akufunika kuti atipatse ndalama. Ngakhale iwo anayankhula izi komabe akuluakulu a mumsikawu komanso a komiti anati sakukhutira ndi zomwe khonsoloyo yanena. Wapampando wa kumsika wa free market a Stephen Magombo anati khonsolo ya Lilongwe ikulephera kusamala msika wawo pamene zinyalala zimapezeka paliponse komanso zimbuzi ndi zochepa. Anzathu a city magulidwa wa ntchito city makhutitsidwa nawo akamati akusesa sasesa mwadongosolo kuti pali anthu nthawi zinaso osasesa kumene tiliso ndi vuto lalikulu kwambiri limene takhala tulipereka ku city limene lili la madzi amene amabwera kuchokera ku area 2 bwalo la Njovu. Wapampando wa komiti iyi Awelani Chilenga anati khonsolo ya Lilongwe idawuzidwa kuti imange zimbuzi zonjezera 20 koma izi sizinachitike ndipo mu msika waukulu wa Lilongwe muli zimbuzi ziwiri zokha zimene anthu amagwiritsa ntchito posalipira ndalama. Nkhani ya ukhondo mu msika waukulu mu mzinda wa Lilongwe yakhala ili mkamwamkamwa pamene anthu ochita malonda ku msikawu akhala akudandaula za umve umene umachitika komanso kuchepa kwa zimbudzi. Zadziwika kuti nduna zachuma wakhala usakupereka ndalama ku nthambi yoona za nyengo kwa miyezi 10 tsopano. Akuluakulu ku nthambi iyi ndomwe autula izi atakaonekera komiti yoona zakusintha kwa nyengo ku nyumba ya malamulo. Wezigausi afotokoza. Poyankhula ndi Times, mkulu woona za nyengo mdziko muno Alusi Ntilatira anauza komiti iyi kunena kuti kusalandira chuma kuchokera ku nduna wa zachuma kwakhudza kwambiri kagwiridwe kawo ka ntchito. Iwo anati pakadali pano pali zipangizo zina zimene zidawonongeka zimene zikuyenera kukhonzedwa koma ndalama palibe. Kwafuna kuti tizipanga monitor weather ndi nyengo imene kuyendera 24/7. Nditili ndi automatic weather stations 120 mdziko muno. Tili ndi ma lake boys pa nyanja ya Malawi amene amationeranso pa nyanja kuti pakukhala bwanji. Tili ndi ma lightning detectors zonsezi zotithandizira kuti zitipatse information yoti tithandizire kuti tizitha kupanga ulosi wathu bwino. Komano zimene zisi zambiri pano sizogwira ntchito chifukwa chonena kuti tikulephera kupanga operate, tikulephera kupanga maintain. Wapampando wa komiti ya Awelani Chilenga anadzudzula nduna wa zachuma ponena kuti sukupanga bwino posatulusa ndalama kupita ku nthambi ya zanyengo. Onso awangoswa kuti ali ndi mavuto azachuma. Mavuto akwakhudza kwambiri akunena kuti papita miyezi 10 sanalandire ndalama iliyonse achoka kublanda yakubwera kuno kuyenda pa magalimoto awo kuthira mafuta awo komanso kuti atipatse ife aphumu ma documents mapepa amene timawerenga achita kupita pa bureau kukapanga ndi ndalama zawo. Ndiye ndi chinthu chokhumudwitsa chifukwa department imene ndi department imodzi yofunikira kwambiri mu department ya boma imene imatipasa ife za nyengo kuti zikhala bwanji kukubwera zoopsa za mtundu wanji. Pakadali pano nthambi ya zanyengo yachenjeza kuti ngati ndalama sizipitirira kupita ku nduna kwawo kukhale kovuta kuti iwowo agwire ntchito yawo moyenerera. Komiti ya zachitetezo ku nyumba ya malamulo yadandaula ndi kukwera kwa chiwerengero cha anthu amene akulowa mdziko muno kuchokera ku Mozambique. Awa ndi anthu amene akuthawa ziwawa mdziko muno kutsatira kusamvana pa zotsatira za chisankho zomwe zidachitika mwezi wa Oktoba chaka chatha. Wapampando wa komiti ya Salim Bagas wati izi zikupereka chiopsezo ku chitetezo cha dziko lino. Daniel Zimba wali mparipoti. Pofika sabata yatha, chiwerengero cha anthu omwe alowa mdziko muno kuchokera mdziko la Mozambique chinafika pa 13,000. Anthuwa akuthawa mdziko lawo kamba kaziwawa zomwe zinabuka kutsatira kusagwirizana pa nkhani ya zotsatira za chisankho cha mtsogoleri wa dzikolo chomwe chinachitika kumapeto kwa chaka chatha. Koma Abagas ati ena mwa anthu amene akuthawira mdziko lino atha kukhala asilikali amene ali ndi zida za nkhondo ndipo atha kusokoneza chitetezo mdziko muno ngati dziko lino silisamala nawo.
iwo ati pakadali pano komitiyi ikukonza zoti ilumikizane ndi unduna wa zachitetezo cha mdziko muno kuti apeze njira ya mmene angachitire kuti chitetezo mdziko muno chikhalebe chokhwima. Pakadali pano akuluakulu ku unduna wa zachitetezo cha mdziko muno sanayankhulepo pa nkhaniyi, koma katswiri pa nkhani zachitetezo a Sheriff Kaisi wati boma likuyenera kuchitapo kanthu mwachangu pa nkhaniyi. Iwo apereka chitsanzo cha zimene zinachitika mzaka za ma 1980 ndi ma 1990 pamene nzika zambiri za dziko la Mozambiki zinathawiranso mdziko muno ndipo chiwerengero cha milandu yakuba katundu ndi kuthyola nyumba chinakwera kwambiri. Posachedwapa bungwe la Nyika Institute linatulutsa chikalata kupempha atsogoleri a maiko a mchigawo cha SADC kuti athandizire dziko la Mozambiki kubwezeretsa bata kudzera mu njira zokambirana. Anthu 21 kuphatikizapo ogwira ntchito za chitetezo mdziko la Mozambiki ndiwo afa pa zipolowezi pofika sabata latha. Anthu asanu a banja limodzi amwalira mboma la Mchewu atadya chakudya chomwe akuchiganizira kuti chinali ndi poizoni. Mneneri wa polisi mboma ya Jacob Kembo pati izi zachitika ku mphepo zinayi kwa mfumu yayikulu Njolomole. Iwo ati anthuwa adadya nsima yomwe ndiwo zake zinali nyemba. Akembo auza mtolankhani wathu Sera Chikwapula kuti omwalirawa nda Roseline, a Happiness, a Patience, Emory Mateyu komanso Letitia Mateyu. Unduna za ulimi wachinjiza alimi kukhala tchero ndi nchembere za ndonda zomwe zabuka mdziko muno ndipo zikupereka chiopsezo chosakaza mbewu zawo. Nayo Brenda Kayo ndi nkhani yonse. Mukalata yomwe unduna wa zaulimi yatulutsa yomwe yasayinidwa ni mlembi wamkulu woona zaulimi wa Nthirira Geoffrey Mamba ati alimi akhale tcheru kamba ka nchembere za ndonda zomwe zabuka mdziko muno. Iwo ati alimi aonetsetse kuti zolima zawo zisagwidwe ndi nchembere za ndonda, komanso ngati akuona kuti zomera zawo zagwidwa akuyenera kunena msanga kwa alangiza zaulimi kuti awathandize msanga mbewu zawo zisanonongedwe. M'mawu ake yemwe amayankhulirapo pa nkhani zaulimi a Leonard Chimwaza ati boma kudzera ku unduna akuyenera kuchilimika kuphunzitsa alimi komanso kuwadziwitsa makamaka alimi akumudzi zokhudza nchembere za ndonda zomwe zabuka mdziko muno. Iwo ati alimi ambiri akapanda kuwuzidwa za momwe angasamalire mbewu zawo komanso ngati zabuka ndi nthendayi ndikuti dziko lino likhudzidwa kwambiri ndi njala. Unduna wa zaulimi komanso mabungwe amene saboma alimbikitse kupereka mautenga a kuzindikirisa alimi za nchembere za ndonda komanso mankhwala amene alimi angagwiritse ntchito pofuna kuchepetsa kapena kuthana ndi nchembere za ndonda. Manja okwana 1001 ndi amene akhudzidwa ndi nchembere za ndonda. Izi zachitikanso chimodzimodzi ku madera monga Chikwewu na Nyumbu kumashinga omwe mahekitala achimanga okwana 1000 ndi amene agwidwa ndi nchembere za ndonda. Msungichuma wa chipani cha People's PP Noah Chimpeni wati atsogoleri ndi otsatira chipanichi asade nkhawa ndi ndalama za chipanichi chifukwa zili m'manja osamalitsa. Achimpeni anena izi pomwe awasankha ngati wachiwiri kwa nduna za umoyo. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Poyankhula ndi Times, Achimpeni anena kuti chipani chawo chiwakhulupirire chifukwa chana kuti udindo wachiwiri kwa unduna sungasokoneze ntchito zawo mchipani cha People's. Iwo anena kuti ntchito ya unduna wawo ndi kutumikira Amalawi wonse mmene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera adawakhulupirira, ndipo iwo anadzapitiriza kuthandiza mukena kalikonse kuti chipanichi chidziyenda bwino. Yes, kana zoninga tisakaso kujenzi tisakasaka be kuti zipandi zikhale champhamvu tiyesesa kuti tithandize mmene machitira kale kuti PP kale anthu amene amazira PP kuti khale yamphamvu ndanzanga amene alipo tithandizana PP kuti tizithandizana. Mlembi wamkulu mchipani cha People's Ben Chakame atati chipani chawo chidasankha kukhala chete pakusankhidwa kwa mamembala ake m'maudindo amaunduna ngakhale chipanichi chidatuluka mu mgwirizano wa tonse. Achakame adayankhula pa msonkhano amene chipanichi chidachititsa mu mzinda wa Mzuzu kuna kuti chikhuzopanga mgwirizano ndi zipani zina koma osati chakuongeresi. Yemwe amankhulapo pa nkhani za ndale a George Perry atati zokayikitsa ngati Achimpeni angamagwire bwino ntchito ku chipanichi potengera ndi ndale za Malawi. Apiri anena kuti chipani cha People's chinatuluka mu mgwirizano ndipo mwinansi chingakondwe kuona akuluakulu ena chipanichi akutumikira maudindo osiyanasiyana m'boma la Kongresi.
ndikuona ngati zikhala zovutirapo chifukwa PPE yatuluka mu TOS Alliance posachedwa apa, komanso tikamva zimene wakhala kulankhula mtsogoleri wa PPE Dr. Joyce Banda zakhala nkhani zosautsirapo kuti tikhoza kuona kuti pali alliance yabwino pakati pa zipani ziwirizi. aka sikoyamba atsogoleri akuluakulu a chipani cha PPE kugwira ntchito ndi boma la MCP kamba kuti kufika lero mlembi wakulu wa chipanichi wakale a Ibrahim Matola ndi nduna ya zamagetsi. popitiriza nkhanizi akatswiri ati mayiko akuyenera kuonjezera ndalama zomwe zimapita ku ntchito za ulimi pofuna kukweza ntchito zachuma. Izadza pamene msonkhano waukulu wa bunge la Africa Union okhuza chitukuko cha ntchito za ulimi wa CADAAP ukuyamba lachinayi ku Kampala mdziko la Uganda. Pa msonkhano mayiko a Africa kuphatikizapo Malawi akuyembekezeka kukhazikitsa ndondomeko za zaka 10 zotukula ntchito za ulimi ndi kapezedwe ka chakudya. Benedetta Chiwandamia adzandiripoti. ndondomeko yotsogolera ntchito zokweza ulimi komanso kapezedwe ka chakudya yatsopano ya Kampala Declaration yomwe ikuyembekezeka kukhazikitsidwa ku msonkhano omwe ukuchitika mdziko la Uganda wa bungwe la African Union ilowa m'malo mwa ndondomeko ya Malabo yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2014. mwazina kudzera mu ndondomeko ya Malabo mayiko a mu Africa kuphatikizapo dziko la Malawi analonjeza kupereka ndalama zosachepera 10% ya ndondomeko yawo ya zachuma kupita ku ntchito zotukula ulimi. Koma kumbali ya Malawi ntchito za ulimi zakhala zikulowa pansi kamba ka mavuto osiyanasiyana kuphatikizirapo kusowekera kwa ndalama zokwanira zomwe zimapita ku ntchitozi komanso mavuto akusintha kwa nyengo. Ndipo mu chaka cha ulimi cha 2024 kufikira 2025 nthambi ya za ulimi mdziko la Malawi inakula ndi 0.8%. Katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhono ati kuchepa kwa ndalama zomwe zimaperekedwa ku ntchito zotukula ulimi ndi ena mwa mavuto akuluakulu amene akukhudza ntchitozi mdziko muno. Ndipo mneneri wa bungwe loyendetsa mapulani a chitukuko a dziko lino la National Planning Commission Tom Khanje ati dziko la Malawi lili ndi ndondomeko zoyenerera zothandizira kukweza ntchito zosiyanasiyana za chitukuko komanso zachuma ndi kufikira masomphenya omwe amakhazikitsidwa ndi mabungwe komanso mayiko. Msonkhano wa bungwe la African Union wa Comprehensive Africa Agriculture Development Program CADIP ukuchitika mu mzinda wa Kampala mdziko la Uganda kwa masiku atatu kuyambira pa 9 Januwale kufikira pa 11 Januwale. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomero yake. Mtsogoleri wa chipani cha DPP Peter Mutharika wati Malawi asaphwanyensenso kusankha ulamuliro wa MCP omwe ati wasiya mavuto adzaoneni. Komiti ya nyumba ya malamulo yavomereza McDonald Mafuta Mwale ngati governor wa banki ya Reserve. Nkhani zina anthu asanu a banja limodzi amwalira atadya chakudya chomwe akuchiganizira kuti chinali ndi poison. Unali ndine Yankho Seunda.